Alrededor del 45% de los adultos padecen de ronquido ocasional y al menos el 25% son roncadores habituales, pero roncar no es un evento normal. El ronquido muchas veces dificulta la posibilidad de tener un descanso nocturno adecuado. Las personas que padecen de apnea de sueño o ronquido tienden a estar muy cansadas durante el día. Dormir bien es fundamental para nuestra salud. Y no solo eso, el buen sueño nos permite cumplir con las exigencias diarias en nuestro trabajo y vida social. Descansar es mucho más que un placer, es una necesidad para nuestro bienestar, en todos los planos de nuestra vida. El ronquido se produce por la obstrucción al libre flujo de aire a través de las vías respiratorias. El aire que pasa desde la parte posterior de la boca y la nariz, donde la lengua y la garganta superior coinciden con el paladar blando y la campanilla, hace vibrar estas estructuras durante la respiración al dormir, lo que reproduce un sonido conocido como ronquido. Más de 1 millón de personas en República Dominicana roncan y 400.000 padecen de apnea obstructiva del sueño. El problema de los ronquidos es más frecuente en los hombres y en las personas obesas o con sobrepeso y se agrava con la edad. En J Productora, marcando la pauta a seguir.